Saya nak bawa Dr. Shukri dalam pembincangan kita di waktu ini. Doktor, saya nak sambung sedikit. Doktor menarik bila sebut tentang latar belakang Presiden Prabowo sebagai sebahagian daripada ketenteraan Indonesia dan juga bila sebut tentang ASEAN, Laut Cina Selatan itu antara isu yang hangat diperkatakan walaupun Indonesia bukanlah sebahagian daripada negara yang menuntut sebahagian daripada Laut Cina Selatan, tetapi ada perkongsian yang menunjukkan bagaimana tentera Indonesia juga bersama dengan tentera Malaysia di perairan Laut Cina Selatan itu untuk mempertahankan wilayah kita. Itu mungkin antara satu babak yang menyentuh hati ramai di kalangan kita rakyat Malaysia. Dalam hal itu, Doktor, kehadapan ini bagaimana kerjasama di antara kedua negara dalam konteks ASEAN dan pertahanan untuk kita melihat kepada isu di Laut Cina Selatan itu, Doktor? Ya, terima kasih Irfan dan juga Awani. Kita melihat bahawa kewujudan Pulau Natuna di tengah-tengah Laut Cina Selatan tu membuatkan wilayah Indonesia ini sebenarnya kalau kita lihat Malaysia dan juga Borneo, Malaysia ni di tanah Melayu dan juga di Kepulauan Borneo itu, tengah-tengah dia tu Pulau Natuna, tengah-tengah Laut Cina Selatan, hasil daripada dulu sejarah Empire Johor Riau Lingga, 1824 terpisah dan Kepulauan Natuna itu terletak di bawah Riau, dan akhirnya hari ini Indonesia merupakan satu sebahagian daripada negara yang menjadi benteng untuk pertahanan di Laut Cina Selatan itu sendiri. Dan kita melihat bahawa bagaimana respon Indonesia juga terhadap isu pertembungan antara cara kolektifnya, kalau kita lihat Vietnam, Filipina, Malaysia, Brunei dan juga Indonesia terlibat sudah pastinya dengan isu untuk menjaga kedaulatan dan juga memastikan supaya kawasan ekonomi eksklusif yang kita teroka selama ini di kalangan negara-negara ASEAN itu sendiri, kebetulan kita nak berhadapan dengan kemarahan Cina. Jadi dalam aspek ini kepakaran yang dipunyai oleh Bapa Presiden Prabowo ini yang merupakan individu ketiga yang pernah terlibat dalam aspek ketenteraan ni, termasuklah juga beliau pernah menjadi Menteri Pertahanan. Kalau kita lihat dulu dia ada merupakan pesaing kepada Presiden Jokowi itu sendiri, tetapi selepas selesai pilihan raya, ini yang bagusnya mengenai politik Indonesia ini, apabila beliau walaupun beliau tewas dalam pemilihan yang sebelum ini, tetapi beliau tetap menerima jawatan apabila dilantik oleh Presiden Jokowi yang sebelum ini sebagai Menteri Pertahanan. Jadi beliau menerima pelantikan tersebut. Ini menunjukkan satu keadaan harmoni, keamanan yang baik ke dalam politik Indonesia itu sendiri. Apabila orang yang bertembung dalam pilihan raya akhirnya boleh bersama-sama duduk dalam kabinet. Dalam kabinet kita lihat ada 34 menteri dan salah seorang daripadanya adalah Presiden yang hari ini, iaitu Bapa Prabowo itu sendiri. Jadi dalam aspek keselamatan ni, selepas daripada Presiden Soeharto dan juga SBY, Presiden Susilo, ini Presiden Prabowo adalah merupakan orang yang pernah terlibat dalam aspek ketenteraan itu sendiri. Jadi kita melihat dalam hal ini mungkin ASEAN boleh memanfaatkan kepakaran, ketenteraan dan pengalaman yang dipunyai oleh Bapa Prabowo ini dalam untuk memantapkan isu-isu keselamatan dan juga bagaimana perancangan strategik geopolitik dalam ASEAN itu sendiri. Mungkin Bapa Prabowo ini boleh dijadikan sebagai mentor di kalangan pemimpin-pemimpin yang terlibat dengan Laut Cina Selatan tu. Contohnya Filipina, Vietnam, Brunei, Malaysia dan juga Indonesia itu sendiri boleh menubuhkan satu task force selain daripada ASEAN tu, satu task force berasingan daripada ASEAN supaya dia menjadi satu meja rundingan untuk membolehkan apa plan tindakan yang boleh dilakukan oleh negara-negara ASEAN yang mempunyai sempadan dan kepentingan berpotensi tinggi mengenai Laut Cina Selatan itu sendiri. Jadi dia kena ada satu caucus, satu komiti, satu jawatankuasa, task force yang mungkin Bapa Prabowo boleh mencadangkan sesuatu perkara yang melibatkan kesemua negara yang terlibat dengan masalah ataupun konflik yang melibatkan hubungan Malaysia-China mengenai Laut Cina Selatan itu sendiri atas kapasiti beliau dan pengalaman beliau sebagai orang yang pernah terlibat dengan strategi ketenteraan dan juga strategi keselamatan ini. Jadi dalam konteks ini juga kita melihat bahawa apabila Bapa Prabowo ini sebagai seorang yang senior dengan usia beliau yang sudah pun 73 tahun dan wakil presiden ataupun naib presiden Indonesia pula terbalik dia 37. Jadi ini satu jurang. Jadi dia walaupun begitu pengalaman dia punyai oleh Bapa Prabowo dan juga kesinambungan untuk bergabung dengan tenaga muda Gibran yang juga merupakan anak anda kepada mantan Presiden Jokowi
akan memberikan satu sinergi. Yang ni kita nak lihat dalam ASEAN ni sendiri. Bagaimana orang muda dan orang yang senior dan berpengalaman ni mampu untuk meraih satu sinergi baru dalam bentuk dasar, dalam bentuk plan tindakan untuk kemajuan bangsa Indonesia dan juga ASEAN itu sendiri. Ya. Orang Malaysia nak melihat bagaimana isu-isu yang remeh-temeh dapat diselesaikan apabila yang gabungan senior dan junior ni dalam menerajui sebuah negara yang bernama Indonesia dan juga boleh berperanan langsung di dalam ASEAN, dan pada masa yang sama juga ialah untuk melihat kelestarian dasar. Bagaimana dasar-dasar baru seperti mana yang disebut dalam ucapan pidato ulung Bapa Prabowo, iaitu untuk berdepani abad ke-21 ni, cabaran-cabaran geopolitik, cabaran-cabaran geopolitik bersama ni, supaya Indonesia ini dapat diterima bukan saja kalangan G20 itu, tetapi menjadi satu bukan saja sebuah negara yang atas kapasiti sebagai negara yang ke-16 pertumbuhan ekonomi dunia dengan sumber yang baik dan sebagainya, tetapi bagaimana untuk Indonesia itu memberikan suatu perkhidmatan yang terbaik kepada rakyat Indonesia supaya isu-isu yang seperti yang disebut kemiskinan tegar, jurang pendidikan dan juga akses kepada food security ataupun mengenai sumber-sumber yang boleh kita teroka bersama seperti peladangan, seperti gas, petrol dan sebagainya, itu dapat kita usahakan untuk kita jalinkan satu kerjasama yang erat di antara rakan-rakan dalam ASEAN dan juga untuk kemajuan Indonesia itu sendiri. Jadi sinergi antara junior dan senior yang ada dalam pentadbiran Presiden hari ini, Presiden Prabowo dan juga saudara Gibran tu, kita nak melihat bagaimana Indonesia ke hadapan dalam tempoh 5 tahun pentadbiran kedua-dua gandingan senior dan junior ini. Ya. Kita nak dan lanjutan daripada itu, Sadrina, bagaimana Sadrina melihat kepimpinan dan pentadbiran Presiden Prabowo ke hadapan? Ada untuk tujuan mengeratkan hubungan di antara kedua hala ini? Adakah Bapak Prabowo akan berada di Sumatera, di Kalimantan, di IKN, ataupun akan terus berada di Jakarta? Saya difahamkan ada 6 istana presiden waktu ini. Mungkin Rina boleh kongsikan hal itu. Baik, mungkin dalam masa yang singkat ini, sebelum kita berakhir, mungkin yang terakhir sekali Dr. Shukri lah berkenaan dengan harapan kita. Dr. Shukri menyatakan panjang berkenaan dengan hubungan di antara kedua-dua negara. Tetapi akhirnya ini merupakan gandingan antara Datuk Seri Anwar Ibrahim dan juga Prabowo yang nampak sangat erat. Adakah itu bermanfaat untuk negara kita? Tentu dia sangat bermanfaat sebab mana-mana pemimpin yang berada di Malaysia, ini di Putrajaya dan juga di Indonesia itu sendiri harus erat. Kita tak mahu ada isu seperti mana yang berlaku sebelumnya, konfrontasi dan sebagainya pada awal pembentukan Malaysia dan sebagainya. Jadi dalam konteks ini kita melihat bahawa hubungan antara pemimpin dan pemimpin Malaysia dan Indonesia itu harus akrab dan mestilah akrab. Ya, kalau kita lihat bahawa kita bergantung antara satu sama lain. Selain daripada itu, kalau kita lihat isu-isu seperti jerubu sebagai contoh, bukan saja berlaku di Indonesia tetapi dia memberi kesan juga kepada negara serantau, terutama Malaysia. Isu tenaga kerja sebagai contoh, tenaga kerja daripada Indonesia itu sangat diperlukan di Malaysia. Kalau tidak mungkin kita berhadapan dengan krisis itu dalam pelbagai sektor, termasuk sektor peladangan, sektor pembinaan, sektor pembantu rumah dan sebagainya. Banyak yang kita berkait antara satu sama lain, termasuk juga dari sumber aspek peladangan, komuniti, penetapan harga, contohnya industri kelapa sawit dan sebagainya. Jadi hubungan antara kedua-dua negara Malaysia dan Indonesia ini apabila pemimpin akrab, tak kiralah apa-apa isu yang timbul, konflik dalaman, konflik serantau dan sebagainya, perlu diatasi di meja perundingan. Jadi isu-isu yang berlaku contohnya mengenai bahasa, mengenai budaya, mengenai perkara-perkara yang kita kongsi secara bersama sejak daripada tamadun Sriwijaya, sejak daripada tamadun Majapahit, sejak tamadun yang sekian lama wujud ni, kita tidak terpisah kewujudan Kesultanan Melayu Melaka dan sebagainya. Jadi menunjukkan bahawa antara kepulauan-kepulauan Indonesia itu dan juga di tanah Melayu ini mempunyai hubungan yang akrab, persaudaraan antara Melayu dan Melayu, antara
senusantaranya. Jadi ini yang perlu kita raikan. Jadi disebabkan itu saya melihat bahawa apabila pelantikan Presiden Prabowo ini saya harus mencelah di sini atas kesuntukan waktu, tapi mesej doktor itu jelas bahawa hubungan akrab antara negara itu sangat penting dan lebih menarik kerana secara peribadinya kedua-dua pemimpin juga akrab di antara sesama lain. Jadi kerjasama bukan sahaja antara dua negara tetapi juga di peringkat ASEAN itu dari sudut pembangunan ekonominya dan juga soal keselamatan di rantau ini. Saya nak bawa Dr. Shukri dalam perbincangan kita di waktu ini. Doktor, saya nak sambung sedikit. Doktor menarik bila sebut tentang latar belakang Presiden Prabowo sebagai sebahagian daripada ketenteraan Indonesia dan juga bila sebut tentang ASEAN, Laut Cina Selatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video kali ini menghadirkan salah satu pengamat yang berasal dari negara tetangga kita, dari Malaysia, yang diwawancarai secara online ya oleh pemberita dari Astro Awani. Pembicaraan yang dilakukan ini berkisar antara hubungan Indonesia dengan Malaysia di era kepresidenan ke-8 Republik Indonesia, yaitu Bapak Prabowo Subianto. Kalau kita perhatikan dari apa percakapan ataupun pernyataan yang diberikan oleh pengamat ini menyatakan bahwa hubungan kedua belah pihak dari sisi pemimpin negara ini sangat akrab sekali. Dan ini sebenarnya bukan hanya hari ini kita melihatnya akrab, tetapi sejak jauh-jauh hari sebelumnya itu juga sudah terlihat akrab. Hanya di sini adalah momen yang ditunggu bagi negara Malaysia ketika Bapak Prabowo Subianto resmi menjadi Presiden Republik Indonesia yang ke-8. Karena momen ini adalah momen yang sangat baik atau mungkin yang terbaik bagi negara Malaysia untuk segera membicarakan tentang bagaimana solusi-solusi yang perlu dilakukan mengenai masalah-masalah yang berhubungan dengan Laut Cina Selatan. Ini adalah bagian masalah yang cukup penting berhubungan dengan kedaulatan teritorial masing-masing negara, terutama di ASEAN. Tentu di sini kita bisa melihat satu celah dari pengamat yang membicarakan ini adalah bahwa Malaysia mengharapkan agar Indonesia di bawah kepemimpinan Jenderal Prabowo Subianto, karena mempunyai pengalaman dari segi militer, punya pengalaman juga dari segi keamanan, punya pengalaman dari segi hubungan antar negara, dan hubungan juga secara internasional, dan punya pengaruh yang luas di lingkungan bisnis juga. Tentu ini adalah harapan bagi Malaysia untuk bisa keluar dari masalah yang mereka hadapi di Laut Cina Selatan. Karena kita tahu bersama, ya, semua warganet di Indonesia yang mungkin mengikuti dari perkembangan kasus Laut Cina Selatan, di mana Coast Guard dari Cina ini selalu mengintimidasi ya Coast Guard dari Malaysia itu sendiri. Dan kabar terakhir kita juga tahu bahwa ketika kapal-kapal Coast Guard dari Cina ini memasuki perairan dari Malaysia, tidak ada perlawanan ataupun tidak ada unjuk gigi dari Coast Guard Malaysia itu sendiri untuk menghadapi kapal-kapal Coast Guard dari Malaysia. Kemudian pimpinan dari Malaysia sendiri langsung terbang ke Tiongkok untuk menemui pemimpin dari Tiongkok sendiri, yang kita tidak tahu sampai hari ini apa yang dibicarakan. Berbeda dengan Indonesia, ketika Coast Guard dari Cina memasuki perairan Indonesia, nah ini yang kabar terakhir di video Pade sebelumnya, hari ini juga, itu kita bisa perhatikan bahwa Coast Guard Indonesia sudah siap siaga, bahkan TNI Angkatan Laut pun ikut mendukung dalam usaha untuk mengusir dari Coast Guard Cina memasuki perairan Indonesia. Tentu dengan beda pandangan seperti ini dengan kekuatan Indonesia, dan pengamat dari Malaysia ini juga mengatakan bahwa Indonesia secara tidak langsung adalah benteng bagi ASEAN untuk menghadapi ancaman dari negara Tiongkok, terutama di Laut Cina Selatan. Tentu ini adalah satu hal yang memang diharapkan ya, kalau persepsi dari pandangan dari Pade sendiri, bahwa Malaysia itu tidak berani berhadapan
face to face untuk berperang, ya, untuk angkat senjata dengan negara Tiongkok. Karena mereka sejarahnya pun membuktikan hal seperti itu, mulai dari zaman di mana mereka membentuk satu negara, itu pun tanpa mengangkat senjata, tanpa konflik secara fisik, tapi melalui negosiasi. Dan ini pun terlihat sampai hari ini. Untuk masalah LCS itu pun melalui jalur negosiasi. Ketika melalui jalur konflik fisik ataupun persenjataan, Malaysia ini berlindung di negara-negara lain yang dinilai oleh mereka mampu untuk melakukan konflik secara fisik. Ya, dalam hal ini tentu saja Indonesia, menurut pengamat dari Malaysia tersebut. Nah, apakah Indonesia bersedia menjadi benteng bagi negara Malaysia dalam menyelesaikan kasus Laut Cina Selatan antara Tiongkok dengan Malaysia? Itu pertanyaannya. Nah, bagaimana menurut teman-teman sendiri mengenai masalah ini? Karena Indonesia sendiri sebenarnya tidak secara langsung berhubungan dengan kepentingan Laut Cina Selatan. Karena wilayah perairan Indonesia itu tidak berada di wilayah Laut Cina Selatan, hanya bersinggungan saja. Sementara untuk Malaysia sendiri, sebagian besar wilayah kelautan di Malaysia di sebelah di bagian Laut Cina Selatan itu memang langsung ya bersinggungan dengan Laut Cina Selatan milik dari Tiongkok. Nah, videonya sampai di sini dulu. Mudah-mudahan ini memberikan informasi dan pengetahuan yang berguna buat kita, bagaimana kita bisa mengambil kebijakan-kebijakan yang mungkin diperlukan untuk diri kita sendiri dalam menghadapi konflik-konflik. Jadi belajar dari konflik yang besar untuk konflik-konflik yang mungkin lebih kecil yang ada di sekitar kita. Dari Padi cukup dulu ya, kita ketemu lagi di video yang lainnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.